Che c'è? Piccolini Piccolini Vieni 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 Che c'è? Che fai così? Vieni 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 Che c'è? Vieni Piccola Vieni Che cos'è? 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 Aspettiamo prima Non ti piace Ma lei non li mangi Non è convinta Che c'è? Che c'è? Che c'è Mila che si affaccia Che stai facendo? Però io voglio le coccolini E gioco a nascondino Non ti guardo Che c'è? Che c'è? Grazie a tutti.